Ada tujuh jenis air, bahasa Indonesianya nih lah, yang kawa kita pakai untuk bersuci. Nang pertama di antaranya adalah air hujan. Nah, kemudian yang kedua, banyu yang kawa digunakan untuk bersuci adalah banyu laut, air laut. Nah, kemudian yang ketiga, air sungai. Banyu sungai, kaya kita di Kelayan, di Pakapuran. Nah, itu banyu suci lagi menyucikan. Nah, kemudian yang di antara yang boleh digunakan adalah air telaga, ya, air sumur. Kemudian air pancur atau mata air, ya, sumber mata air. Kemudian air beku atau air salju, es yang mencair tuh kawa dipakai, ya kah? Kemudian air embun. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna, al-Fatihah bi niyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radhiyallahu anhu. Apabila engkau telah selesai bersuci daripada najis pada badan dan pakaian dan tempatmu, dan engkau telah suci daripada hadas, dan setelah engkau menutup aurat dari lutut sampai ke pusat, maka hendaklah engkau menghadap kiblat dalam keadaan berdiri dan merenggangkan sedikit di antara dua kakimu. Nah, jadi amun handak sumbahyang, ujar Imam Ghazali, fikihnya adalah perhatikan dahulu sucinya daripada awak kita maupun pakaian kita maupun tempat yang kita tempati dalam melaksanakan sumbahyang tadi. Artinya, awak kada mengandung najis, pakaian kada mengandung najis, tempat kita pun kada mengandung najis. Ya kah? Kemudian, nah, sebelum masuk sumbahyang itu tadi, kita maulang sedikit lah. Nah, kita itu harus dulu dalam keadaan berasih, dalam keadaan suci. Ya kah? Urang handak sumbahyang, salah satu syarat sahnya adalah dalam keadaan berwudu. Baudu. Nah, jadi banyu yang digunakan untuk berudu itu fikih sudah, apa bahasa kita, maatur akan banyu yang dipakai itu adalah yang suci lagi menyucikan. Kemudian jenis banyunya pang, nah, di fikih itu ada tujuh jenis banyu atau ada tujuh jenis air, bahasa Indonesianya nih lah, yang kawa kita pakai untuk bersuci. Baik kena basuh daripada bekamih atau qadha hajat, maupun kena baudu, maupun kena mandi wajib. Nah, nang pertama di antaranya adalah air hujan. Banyu hujan. Itu banyu hujan tuh suci lagi menyucikan. Misal, imbah tuntung suai lawan bini misalnya tuh lah, misalnya tuntung gawian dua laki bini, sekalinya leding mati, handak ke batang jauh, ya kah? Nah, kemudian hari hujan, hujan. Nah, keluar kita dari rumah, mandi hujan. Mandi hujan. Nah, kemudian ketika mandi tadi baniat kita raf'al hadasil akbari. Sahajaku mandi menghilangkan hadas besar karena Allah Ta'ala, sah mandi wajibnya. Biar am sambati urang manganganak, kada papa, tapi hadas terangkat. Napa handak mandi di rumah banyu ledeng mati. Panampungan kada bisi, handak ke batang jauh, banyu apa hari hujan, mandi ai lagi. Ya kah? Mandi. Nah, salah satu daripada rahmat Allah banyu hujan tuh tadi. Ya kah? Nah, jadi pulang misalnya, misal kan hampir rumah kita tuh di atas biasa ada nang memasang talang, ya ro. Lain masak asam manis talang, lain nih talang bujur, kada kawa diigut talangnya nih karas. Nah, itu pang guru misalnya hujan ulun tanai misalnya beudu atau mandi, kayapa guru? Nah, seandainya hujan lawas kada turun, ya kah? Kemudian hujan turun, nah, jangan dulu langsung ditanai dari guguran talang tadi. Kenapa? Sabab dikhawatirkan kita kada tahu kalau pina ada kotoran-kotoran yang di atas tadi masuk lewat talang tadi, misalnya kotoran tikus kah atau kotoran burung kah. Nah, bila kita langsung menanai, mutanajis kena banyunya. Jadi lewatakan dahulu. Ya kah, di hujan nang pertama tuh misalnya lawas kada hujan, ya kalau lawas kada hujan, nah kemudian hujan, nah banyu di talang tuh jangan ditanai dahulu. Kenapa? Kada tahu kita kalau pina ada kotoran di masuk di talang tuh tadi. Jadi lewatakan dulu, ya kah? Nah, anggap misalnya 5 menit, nah hanyar kawa pakai banyunya tadi. Mun sudah hujan rancak kada apa-apa lagi. Banyu hujan suci lagi, menyucikan. Tanai aja, ya kah? Nah, kemudian yang kedua, banyu yang kawa digunakan untuk bersuci adalah banyu laut, air laut. Piknikan ke pantai misalnya, ya kalau. Nah, handak baudu, silahkan memakai banyu laut tadi, sah wudu kita. Handak mandi wajib, pakai banyu laut tadi, sah hukumnya kita. Memakai banyu laut tadi. Masin guru ai ja, itu pang sudah keadaan banyu laut. Banyu laut tuh hukumnya masin. Ya kah, makanya uyah tuh kan diolah dari banyu laut. Ya kalau diolah dari banyu laut. Luar biasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kah? Padahal sama aja bentuknya, banyu tuh cair jua. Ini tawar, ini masin, ini kalat. Nah, banyu-banyu nang daerah pahumaan kalat banyunya. Nah, kita becepat aja ya kalau maanunya nih. Maulang-ulang ingatan pelajaran bahari, ya kah. Nah, kemudian yang ketiga air sungai. Banyu sungai kayak kita di Kelayan, di Pakapuran. Nah, itu banyu suci lagi menyucikan. Ya kah? Nah, tetapi bila kita mencibuk seember misalnya, lalu kita ambil baudu di ember itu tadi, nah, bila kapurancingan bakas basuhan kita, mustakmal ngarannya banyunya tadi, kada kawa dipakai untuk basuhan berikutnya. Mun maambil beember, maambil wudunya dari ember itu tadi. Amun kita langsung di tangan, langsung di sungainya tu nah, ambil baudu, kada apa-apa, kada ada hukum mustakmal, nya banyunya mengalir. Handak mandi wajib, kada apa-apa di batang banyu tuh. Ya kah? Nawai, nawai, jar abah guru bahari bakisah ya kalau was-was nih. Nawaitu, nawaitu. Supan nang bini kadangaran urang, bahari kan mandian ke sungai. Belum ada ledeng tuh. Berarti jua imbah tuntung nih, ditunjul bini ai lagi. Wah, cabur. Imbah naik lillahi ta'ala. Sah lah guru, sah hukumnya. Amun sudah mandi wajib pang guru, baudu lagi lah handak sumbahyang. Nah, Ini fikih lah. Selama kita ketika mandi wajib tadi tidak melakukan hal yang membatalkan wudu, maka kada papa lagi kada baudu. Paham dulu lah. Selama kada menggawi yang membatalakan wudu. Kenapa? Sebab mandi wajib ini hadas besar terangkat, otomatis hadas kecil pun terangkat. Kecuali ketika mandi tadi menggawi yang membatalakan wudu. Misal, waktu mandi wajib masuk niat tuh sudah, masuk niat saja aku mandi wajib karena Allah Ta'ala misalnya tuh. Nah, menggosok kita muha, ya kah, awak. Kan rukun mandi itu dua aja ya kalo. Dua aja kalo, kada banyak kada rukun mandi itu nah. Dua aja, niat lawan merataakan banyu ke seluruh awak. Nah, itu ja lah guru. Ulun kira gayung, nah, sabun, sampo tuh buat jua guru ai, kada. Kada, dua aja. Nah, selama dalam mandi kita ketika apa, meniat tadi memasang, di mana guru? Tasarah aja, sunahnya di bagian muka kepala kita, sunahnya mandi nang niat pertama maandak, handak di tangan saja ku mandi boleh jua. Ya kan, nah. Kada menggawi sampai tuntung kita mandi, kada menggawi nang membatalakan akan wudu, maka kada papa kada bawudu. Tapi bila kita menggawi yang membatalkan wudu, misalnya napa? Minta ampun, minta maaf. Nah, menjapai kemaluan, hukumnya batal wudu, nang batal. Mandi wajib kada ada urusan. Atau kita bekamih dalam waktu mandi wajib tadi, bekamih atau menjapai kemaluan atau bekantut misalnya. Nah, mandinya tarusakan, imbah tuntung mandi baasa baudu. Kanapa? Wudunya batal. Menggawi nang membatalkan wudu. Nah, tapi bila kita kada menggawi yang membatalkan wudu, maka imbah tuntung mandi wajib kada papa kada baudu lagi. Mintu tuh. Cuma jarang dan ya hampir pasti tegawi kita yang membatalkan wudu tadi. Bejapai misalnya atau kada tuntung bekamihnya, bekamih basa. Nah, mandinya tarusakan aja. Ya kah? Mandi wajib tuh. Cucu enam sudah. Iya tuh, kada tahu mandi wajib. Hah? Dikira mandi biasa ai. Niat kadada, sama ai tiap basah jua. Tapi kada baniat, nah kada pas jua. Itu pentingnya ilmu agama. Ya kalo nang membedakan antara adat dan ibadat itu niat. Urang tuh sama aja makan, makan sama, minum sama, guring sama. Bahkan suai urang ni nah sama aja katuju main bola, sama. Cuma ada yang jadi pahala, ada yang kada jadi napa-napa. Kenapa? Niatnya urang. Nah, urang bailmu makan sama ja lawan urang biasa, cuma niat urangnya nang bailmu tadi makan supaya kuat baibadah, jadi pahala. Minum supaya hilang dahaga, nyaman baibadah, jadi pahala. Main bola, tapi tatutup jua aurat lah. Amun main bola paha kelihatan, nah mazhab kita Syafi'i aurat laki-laki haram hukumnya kelihatan di antara pusat dan lutut. Kenapa urang bahari salawar NU itu di atas pusat, di bawah lutut, mahindari jangan tabuka. Meskipun aurat itu di bawah pusat, di atas lutut. Batasnya tuh cuma mahindari jangan tabuka tuh, lalu diangkat di atas pusat, di bawah lintuhut. Salawarnya NU jar urang bahari tuh. Nah, jadi membedakan itu tadi apa, niat. Sama aja tiap makan, minum, olahraga, cuma nang ini beniat untuk ibadah, nang ini kada beniat napa-napa. Itu pentingnya niat, ya kan? Jadi saja aku makan untuk ibadah, saja aku guring, istirahat pun, guring tidur pun, ya kan, jadi nilai ibadah. Kenapa? Dengan beniat. Saja aku guring kenapa? Supaya nyaman beribadah. Amun kada sing guringan, mamau kepala, panas, ya kan? Kanakan tuh asik lawan HP. Asik, sejam 2 jam. Kadada istirahat, ambil ja HP itu, hamuk. Hamuknya, panas kepalanya. Nah, makanya kita urang tuha tuh bijaksanai jua anak. Kanakan tuh mun kada dibatasi, setayuh-tayuhnya ai. Sehari semalaman tahan inya nang kaya itu. Makan kada ingat. Mun kada kita nang tuha membijaksanainya tuh. Nah, jadi banyu sungai itu hukumnya suci lagi menyucikan. Kawa diolah sagan digunakan untuk mandi, baudu, ya kah, istinja. Gitu tuh. Nah, kemudian yang di antara yang boleh digunakan adalah air telaga, ya, air sumur. Ya kan mungkin di kita Banjar nih kada tapi ada, nah, daerah Banjarbaru ke atas Martapura, nah, itu lumrah banyak orang baisi sumur. Nah, membor sumur tuh boleh banyu sumur tadi dipakai untuk bersuci. Ya kan? Boleh banyunya dipakai untuk bersuci. Kemudian air pancur atau mata air, ya kan, sumber mata air. Nah, nang keluar dari tanah tuh, ya kalo, nah, boleh dipakai. Kemudian air beku atau air salju. Es yang mencair tuh kawa dipakai. Ya kah? Kemudian air embun, biasa beisukan di daun-daun tuh ada kalo embun. Nah, tuh kumpulakan kawa dipakai baudu. Ya kah? Banyu aqua ni pang guru ja, dari mana? Nah, masuk bagian mana? Nah, itu masuk daripada mata air tadi. Orang nang maambil. Kita kada tahu, sangka baik ai, ya kalo, kada tahu jua banyu ledeng kah dipakainya, wallahu alam, ya kalo. Cuma tulisannya dari mata air, ya sudah, ya dah, dari mata air ya sudah, kita sangka yang baik aja tuh. Nah, ini di antara banyu nang kawa dipakai untuk mesuci. Perlu perhatian kita, ya kah? Ukuran nang dua kulah tuh nah kaya apa? Arti dua kulah tuh bilanya kita baudu membulik banyu bakas basuhan kita atau membulik banyu bakas mandi kita ke dalam tempat nang kita olah tempat banyu tadi, ukurannya dua kulah, kawa dipakai untuk basuhan berikutnya. Tetapi bila kurang daripada dua kulah, misalnya setengah meter kali setengah meter yang maulah bak, dalamnya kada dalam banar setengah meter jua, kada sampai 60 sinti, 60 kali 60. Nah, mempurancing banyu bakas basuhan pertama kita ke dalam bak itu nang kurang dua kulah tadi, kada kawa lagi dipakai banyu nang itu nah untuk basuhan berikutnya. Membasuh tangan kada kawa. Nah, perhatikan itu tuh. Jadi nang paling nyaman tuh napa? Lewat keran banyu tadi tuh, nah, itu tuh. Atau handak maulah ganali sesekali baknya tadi tuh. Jadi berapa aja, apa nang berapa kali pakai aja kita baudu, kita bulik ke sana ka mandi, imbah mandi wajib kita bulik pulang ke kolam tadi, tapi baknya atau kolam tadi sampai lebih dari dua kulah, 60 sinti kali tinggi, panjang, lebar itu nah dalamnya. Kada apa-apa. Kada mustakmal tuh. Ya kah? Pentingnya kita mengaji ilmu fikih, ya kalo. Nah, ini ilmu nang kaya ini nah, bujur pang, apa bahasanya, terkadang terlihat sepele, tetapi ini nang maulah ibadah kita secara zohir diterima. Mintu tuh. Kada kawa dilapas. Sebab ilmu fikih ini pun jua dari Rasulullah. Bila urang mahapak akan ilmu fikih, bah, kulit aja, bapa mangaji nang itu. Sama hakikatnya mahapak lawan Rasulullah. Sebab fikih ini pun datang dari Rasulullah. Mintu tuh. Ini gin diamalakan tunggal dikitan, ya kalo. Perhatikan di dalam kita sehari-hari itu nah. Nang baisi kanakan halus, ya kalo. Mun nang alhamdulillah zaman wahini ada popok sudah, kada tapi seberapa ngerepotnya kita. Waktu nang zaman-zaman, mungkin zaman pian-pian nang tuha-tuha nih lagi halusan nah. Kena bekamih di lantai. Nah, kadang kada terperhatikan najis kekanakan tuh nah. Dikira imbah disimbur habis ai sudah, padahal menambahi najisnya tadi. Orang dikaringi lalu dilap lawan lap karing dulu bakas kamihnya kakanakan tadi misalnya. Imbah dilap karing, nah, dialiri sedikit banyu mahilangi bakasnya tadi. Hilang am sudah. Amun bakas kamih anak tadi langsung pian simbur lawan banyu, nang aturan sebulatan kaini najis melebar ai. Han, fikih. Kayapa kita handak sumbahyang ditarima, di bintangan fikihnya gin sudah luput. Amun membicara nang ilmu hakikat, bah, iya haja pang. Kaya wali Allah Ta'ala kutub banar misalnya, cuma fikihnya aja sudah kada terperhatikan mintu tuh, iya kah? Jadi imbah tuntung selesai sudah masalah istinja, ujar Imam Ghazali, ikam baudu sudah, ya kah? Nah, kena di wudu tu kan ada rukun wudu ngarannya. Arti rukun tu harus digawi samunyaan. Sebuting aja tertinggal, kada sah wudu kita. Bila wudu kita kada sah, sumbahyang kita kada sah. Rukun wudu enam. Ya kah? Pertama niat. Nah, niat tadi memasangnya ketika membasuh muha. Nang ngaran muha mana? Di awal dahi sampai nih, tempat tumbuh janggut dagu sini nah, kapapilingan nih, papilingan namanya nah, kiri kanan nah, batas muha wajib basah. Babinian, misalnya hari Ahad baisukan ba-make up saruan. Nah, make up itu buai kada tambus banyu. Lah, make up tu kada tambus banyu. Nah, jadi sebelum masuk niat wudu, barasihi dulu make up pian di muha tu nah. Barasihi dulu. Sayang guru ai, ini larang make upnya. Nah, iya. Jadi kayapa guru? Baudu ai. Sebelum ba-make up nang larang tu nah baudu. Pokoknya jangan sampai batal sampai juhur sampai asar mun pian sayang lawan make up. Amun datang bulan kok urang labih kada sumbahyang. Ya kalo ni nang waktu sumbahyang, ni nang surang waktu suci babinian, anu jadi penerima tamu kah? Ya kah? Kan urang saruan tu kena lewat juhur. Mbah anu kena sampai asar, santai, santai, santai. Juhur, asar kada sumbahyang lah. Menerima tamu, apa hukumnya nang jadi pagar ayu kah? Apa hukumnya? Sumbahyang wajib hukumnya. Nang perhatikan itu tuh. Jadi apapun dulu sebelum masuk apa niat wudu tadi, nah, anggota-anggota wudu, muha, tangan, sebagian kepala, ya kalo batis, talinga kan sunat, talinga sunat. Nah, itu harus dulu banyu sampai ke anggota tadi. Jadi apapun ada yang menegah banyu sampai ke anggota wudu tadi, belum masuk wudu niat kita, hilangi dahulu. Babinian basisiang iwak misalnya. Nah, sisik iwak itu menegah banyu sampai ke kulit. Jadi hilangi dulu. Ya kah? Lalakian misalnya apa misalnya mencat rumah misalnya, ya kalo, nah, cat itu jatuh ke anggota wudu kita, banyu kada sampai ke kulit, tahalang cat tadi. Nah, sebelum masuk niat wudu, barasihi dulu cat tadi. Pokoknya apapun yang menegah banyu sampai ke kulit anggota wudu kita, sebelum masuk niat wudu, barasihi dulu, hilangi. Muha. Jadi niat ketika membasuh muha. Kemudian membasuh tangan dari ujung jari sampai ke siku. Wajib. Supaya tebasuh sampai batas wajib, lewati sedikit sampai ke tangah pagalangan. Sunat hukumnya. Ya kah? Kiri kanan. Sekali wajib bila sempurna, bila kada sempurna pang sebasuhan masih tertinggal lagi ada misalnya. Nah, balum dihitung sekali meskipun membasuhnya dua kali. Hanyar sempurna berarti hanyar sekali. Sunatnya tiga kali. Kanan, kiri, kanan, tangan kita nih. Kemudian sebahagian kepala. Kepala atas wae, kepala bawah lain. Sebagian kepala ya kalau, nah, kemudian sunat membasuh telinga. Kemudian batis dari ujung kuku batis sampai ke buku lali. Ya kalau, nah, sunat dinaikakan ke atas supaya terbuat batas wajib tadi tuh. Sunat tiga kali, wajibnya sekali. Nang keenam tertib. Arti tertib itu besusun. Arti besusun itu sesuai dengan kaidah fikih. Muha, tangan, sebagian kepala, batis. Kada boleh tangan badahulu, batis, hanyar muha, kada boleh. Sesuai dengan kaidah fikih. Rukun wudu, beres rukun wudunya, alhamdulillah. Bila sudah selesai, jar Imam Ghazali, ikam daripada bersuci, hadas besar, hadas kecil. Kemudian setelah engkau menutup aurat engkau, laki-laki itu apa, di antara lutut sampai ke pusatnya, ya kah? Nah, babinian di mazhab kita Syafi'i adalah seluruh tubuh kecuali muha dan telapak tangan. Babinian nih aurat dalam sembahyang. Jadi guru, jar lakian nih, bolehlah jar guru sumbahyang ulun nih nah, ulun di rumah soronganan, anu, hawa ni pina panas banar misalnya, lalu ulun sumbahyang pakai salawar katok haja, bebaju kada, betapih kada, salawar katok. Tahu ya salawar katok lo, nang seperapat nih, jadi pusat tertutup, anu, lintuhut tertutup, sumbahyang guru, boleh lah. Sah secara fikih. Secara fikih sah. Cuma secara tasawuf, akhlak nih kada bagus. Kan sumbahyang kita tuh hakikatnya mahadap lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bakiau bahasa kita nih lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lima kali sehari bakiau. Sumbahyang kita salawar katok aja. Coba pang misalnya kita ini diundang, jangan kada usah nang gubernur, kada usah wali kota, anu aja nah. Pak RT aja bakiau rapat, kita turun basalawar katok aja, babaju kada, kira-kira teturuni lah? Mendatangi lah rapat tuh basalawar katok aja, babaju kada? Itu lawan makhluknya hanyar kita. Ini lawan Allah Ta'ala. Ya kah? Ya minimal banar betapih, basalawar, babaju. Mudahan ai kawa maamalakan nang bujur-bujur kaya orang-orang soleh itu menghadapi sumbahyang bagamis lima waktunya, ya kalo, basurban, minyak harum, menghadapi Allah Ta'ala nang menciptakan kita, masa seadanya nang kaya itu bahasanya tuh, ya kalo. Itu anggota apa, aurat laki-laki tadi, lutut dan pusat. Jadi misalnya kawa tuh tutupi pusatnya, lututnya dibawahakan salawarnya, mintu tuh aurat kita. Jangan ini kada uma mandi di batang banyu becawatan aja lakian bah. Kalau ada nang kacar misalnya tuh, ya kalo, jangan jua. Jangan jua. Dan pulang, kita tuh nah bila handak memang misalnya di rumah tuh lah, di rumah tuh kan hak kita. Artinya tuh bahasanya tuh nang kita di rumah, di rumah aurat kita selain aurat kubro, ya kalo, kada apa-apa kelihatan bini, ya kah, dua laki bini selain aurat kubro tuh, ya kalo, nang bagian ngitu tuh aurat kubro ngarannya. Nah, apa, ajaran agama, ya kah, kita itu disunatkan ketika melepas seluruh pakaian kita membaca bismillahilladzi la ilaha illahu. Supaya apa? Supaya syaitan kada melihat lawan aurat kita. Jin kada melihat lawan aurat kita. Kita di kamar atau di kamar mandi, kada ada yang melihatnya kalo. Cuma ada makhluk nang kasat mata bahasa kita, nang kita kada melihat, inya kawa melihat kita. Jadi ketika melepas pakaian tadi, baca bismillahilladzi la ilaha illahu. Supaya apa? Tadinding kita lawan penglihatan makhluk sebelah. Kalau misalnya suai kacarnya lawan ikam, ikam batilanjang misalnya nih bahasanya, jin bini kacar lawan ikam, bah, mauk kam minta kawininya ikam. Ngalih urusannya ya kalo. Nah, baca itu bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu itu penghalat kita daripada bangsa jin dan syaitan kada melihat lawan aurat kubra kita tuh. Maka hendaklah engkau menghadap kiblat dalam keadaan berdiri dan melenggangkan sedikit di antara dua kaki. Ya, fikihnya sumbahyangnya pulang kena. Ya kah, berdiri betul. Nah, rukun sumbahyang tuh. Ini tunggal dikitan kita maulang-ulangi. Ya kalo, nah, mun kawa berdiri, berdiri sumbahyang fardu. Amun kada kawa, nah, semapa kemampuan kita beduduk, beduduk sudah. Amun sembahyang sunat pang guru, nah, sembahyang sunat boleh meskipun kita kawa berdiri, kita handak beduduk, sah aja. Tetapi kada dapat pahala. Berdiri betul sembahyang sunat. Amun sembahyang wajib, bila kita kawa berdiri, wajib berdiri. Ya, karenggangkan sedikit batis kena. Nah, kanan kiri itu nah renggang sejengkal kurang lebih sekilan. Jadi rapat banar kada, ranggang banar kada. Misalnya nang kaya orang kuda-kuda silat tuh kan ranggang kada. Kan fikih maatur kita tuh. Ya kan berataan ini ulama-ulama kita ini melihat gawi ini dari guru sidin. Guru sidin melihat gawi ini nang sampai ilmunya lawan kita ketika sumbahyang tuh berdiri betul, kaki ranggang sejengkal kurang lebih. Sidin melihat daripada gawian paguruan sidin, paguruan sidin melihat daripada paguru sidin, terus guru, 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 guru sampai ke tabi'in. Tabi'in melihat gawian sahabat. Nah, sahabat melihat gawian Rasulullah, nang kaya itu Rasulullah sumbahyang, sahabat menuruti ke bawah, ke bawah, ke bawah sampai ke kita ilmunya. Mintu tuh. Dan berdirilah dengan tegak, ya, berdiri betul tuh. Kemudian baca olehmu suratun Nas sampai akhirnya. Nah, jadi ketika handak sumbahyang supaya jangan was-was, ya kah? Jangan was-was apa di antaranya ba'udzubillah minimal banar sebelum sumbahyang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya kah, mun kawa baca surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas sampai tuntung. Kenapa? Supaya ketika kita sumbahyang tadi jangan sampai diganggu syaitan, diwaswasinya. Iya, nang lawas banar niat tuh, lawas banar. Usalli, usalli, usalli fardhal maghribi tsalatsa rakaatin. Astagfirullah. Usalli, usalli. Berapa kali itu? Allahumma, panjang banar, kaya pesawat handak turun. Was-was setan ngarannya. Nah, supaya jangan ada was-was tadi napa? A'udzubillah minimal. Mun kawa, qul a'udzu birabbin nas baca. Jadi sumbahyang kita tuh kada diwaswasinya. Ya kah? Niat tuh urusan nang panjang. Arti niat tuh kan imbias, dorongan hati, menggawi sesuatu apa, menggawi yang kita niatakan di hati. Ya kah? Nah, saja aku sumbahyang fardu maghrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Sudah ya dah, Allah. Kenapa jadi mangkat tangan nih tadi takbir? Handak sumbahyang maghrib, sudah ya dah. Jadi kada panjang Allahu Akbarnya nih, kada dibaca. Saja aku sumbahyang, nyata ya lambat. Allah, saja aku sumbahyang fardu maghrib. Nah, itu bacaan hati ngarannya. Amun nang ngaran niat tuh kada lagi dibaca di hati, memang sudah apa ketika kita maangkat takbir, handak sumbahyang maghrib, ya sudah. Sholli fardhu maghribi tsalatsa rakaatin. Itu kan apa, lapas niat sunat hukumnya mazhab kita, supaya apa, menolongi hati nyaman mandak niat. Jadi Allahu Akbar, simpun sudah. Ya kalau, nah, supaya jangan was-was tuh. Engkau baca surah tersebut dengan niat untuk membentengi dirimu daripada godaan syaitan yang terkutuk. Kemudian hadirkan hatimu dan kosongkan jiwamu daripada was-was. Ya, supaya jangan was-was, baca qul a'udzu birabbinnas, minimal a'udzubillahi minasyaitonirrajim ketika handak sembahyang. Wallahu a'lam bissawab. Nah, malam Selasa dihadap kita, insyaallah pas itu malam apa, hari haulnya Al-Imam Ghazali. Insyaallah kena kita apa, membacakan sedikit manaqib sidin malam Selasa dihadap nih, haulan Imam Ghazali. Mudah-mudahan kita dapat barakat sidin barataan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa hadi wa baligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasila wa rahmatan nazila wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalan wa qadiman dzalik min hadrati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li baiti kiram sahabat quraba rasul ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila jami'il awliya wa syuhada wa salihin, summa ila jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa walidihim wa ummahatina wa ummahatihim wa ummahatil muslimin ajma'in, khususan Nurul Habib Ali bin Muhammad bin Husain Habsyi wa ila ruhi Syekh Muhammad Al-Azib Ad-Dimyati wa ila Syekh Muhammad Al-Busiri sahibul Burdah, summa ila Syekh Ahmad Marzuqi sahib Aqidatul Awam, summa ila ruhi Hujjatul Islam Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, summa ila ruhi Kiai Haji Muhammad Irsyad bin Zain. Wa sallam karim ila rahmah wal maghfirah, summa ila ruhi Syekh Muallimina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, annallahu karim ila rahmah wal maghfirah, summa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ila arwahil zaira wal zakira lahum anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim, wa khususan ruhi Ummina Hajjah Asih binti Samsudin, Hajjah Nubaiyah binti Subli, Haji Ahmad bin Haji Abdul Hamid, wa sallam Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim anhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma istajib du'aana washfi mardana warham mautana wa yassir umurana wa fi qulubina abdanina waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minal barrina bi rasulika, minal barrina bil masyayikh, minal barrina bil walidain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minta ampun, minta ridho, minta halal.